Il y a un moment dans la vie où tu te retrouves seul. Juste toi et ton reflet. Ce reflet que tu évites, ce regard que tu fuis, cette vérité que tu refuses d'affronter. Tu vis avec un fantôme, toi-même. Pas la version de toi que tu montres aux autres, mais celle que tu caches, celle qui pleure en silence, celle qui encaisse les coups que tu lui donnes. Oui, c'est toi qui te fais du mal. Pas toujours physiquement. Non. Le plus souvent, c'est plus subtil et plus cruel. Tu te fais du mal à chaque fois que tu dis « je suis nul après un échec ». À chaque fois que tu pardonnes à ceux qui t'écrasent mais que tu refuses de te pardonner à toi-même. Tu te blesses à chaque comparaison, à chaque insulte que tu te murmures dans le noir, à chaque rêve que tu enterres par peur de ne pas être assez. Tu crois peut-être que c'est normal, que c'est ça, la vie, que c'est ça, être adulte. Mais non, ce n'est pas normal de vivre dans la guerre intérieure permanente. Ce n'est pas normal de devenir ton propre bourreau. Tu mérites mieux, mais pour changer, il faut d'abord ouvrir les yeux. Regarder la vérité en face. Reconnaître que tu te détruis, petit à petit. Par tes pensées, tes choix, tes silences. Arrête. Juste, arrête. Respire. Tu es encore là. Tu peux encore te relever. Tu as le droit de dire stop. Même si personne ne t'a jamais appris comment. Le premier pas, ce n'est pas de tout réparer. Le premier pas, c'est de prendre conscience. Et aujourd'hui, maintenant, à cet instant précis, tu viens de le faire. Alors bravo. C'est le début d'une autre histoire. Tu sais, ce n'est pas toujours ce que tu dis de toi qui fait le plus de dégâts. C'est ce que tu ne dis pas. Ce silence que tu gardes quand tu devrais crier. Ce sourire que tu forces quand tu voudrais pleurer. C'est ça va mécanique qui camoufle une tempête intérieure. Tu crois que si tu fais semblant assez longtemps, la douleur disparaîtra. Mais la vérité, c'est que ce que tu enfouis, pourrit. Ce que tu refuses d'exprimer, t'explose à l'intérieur. Le monde ne voit que la surface. Mais toi, tu entends tout ce que tu ne dis pas. Tu sens ce nœud dans ton ventre quand tu te trahis pour plaire. Tu sens ce poids sur ta poitrine quand tu t'effaces pour qu'on t'accepte. Tu sens ce vide chaque fois que tu t'ignores. Et ce silence-là, c'est une forme de violence. Une violence que tu t'infliges, jour après jour. Parce que tu as appris à être fort, pas à être vrai. Parce qu'on t'a dit que montrer ses failles, c'était être faible. Mais laisse-moi te dire quelque chose, ce n'est pas la vérité. La vraie force, c'est de t'écouter. De te prendre au sérieux. D'arrêter de te traiter comme un problème à corriger. D'oser dire « je souffre ». Je suis fatigué. J'ai besoin d'aide. Ce n'est pas en te taisant que tu guériras. Ce n'est pas en te niant que tu t'aimeras. Ce n'est pas en encaissant que tu te relèveras. Alors parle. Pas forcément aux autres. D'abord à toi. Écris. Pleure. Chante. Hurle s'il le faut. Mais ne te fais plus violence en te réduisant au silence. Tu es vivant. Et chaque émotion que tu ressens mérite d'exister. C'est le début du respect de toi. Et ça, c'est la première vraie forme d'amour. Pourquoi tu recules quand les choses avancent enfin? Pourquoi tu doutes de toi au moment précis où la vie te tend la main? Pourquoi tu choisis l'échec, même quand la réussite est à portée? Parce qu'il y a une voix en toi qui chuchote, tu ne mérites pas ça. Et tu l'as cru. Tu t'es convaincu que le bonheur, c'était pour les autres. Que l'amour, la paix, la réussite, c'était des cadeaux trop précieux pour toi. Alors, tu t'es fait justice. Une justice cruelle. Tu as commencé à saboter tout ce qui pouvait te sauver. Tu as quitté les bonnes personnes. Repoussé les bonnes occasions. Éteint les bonnes idées. Juste pour rester dans un territoire que tu connais, la douleur. Parce qu'on s'habitue à la souffrance. Elle devient une maison. Une maison sombre, mais familière. Et quand le soleil frappe à la porte, tu te caches, par peur d'y croire. Par peur d'être déçu. Encore. Mais écoute bien. Tu n'es pas né pour souffrir. Tu n'es pas destiné à l'échec. Ce n'est pas parce que tu as vécu dans l'ombre que tu ne peux pas briller. Il faut que tu comprennes ceci. Chaque fois que tu te retiens d'être heureux, tu perds un peu de ton âme. Chaque fois que tu t'autodétruis pour ne pas déranger, tu oublies que tu existes. Arrête de saboter ton propre chemin. Tu es ton seul vrai compagnon de route. Et si tu deviens ton propre ennemi, qui restera pour t'aider à avancer? Rappelle-toi, ce n'est pas ta lumière qui est dangereuse. C'est ta peur de l'allumer. Alors essaie. Encore. Même tremblant. Même à moitié convaincu. Tente le bonheur. Même un peu. Choisis-toi. Même imparfait. Aime-toi. Même sans y croire tout de suite. C'est comme ça que tu commences à désamorcer le poison. C'est comme ça que tu te sauves. Tu portes encore tout ça, hein? Tous ces regrets. Toutes ces erreurs. Ces choix que tu referais autrement si tu en avais la chance. Ces mots que tu as dit trop vite, ou pas dit du tout. Ces jours où tu savais ce que tu devais faire, mais tu ne l'as pas fait. Tu vis avec cette petite voix dans la tête qui te répète. Tu as gâché ta chance. Tu ne mérites pas qu'on te pardonne.
Tu es responsable de ton malheur. Et tu l'as cru. Alors tu t'es puni, en silence. Pas par la violence, mais par l'oubli de toi. Tu t'es condamné à vivre en noir et blanc, alors que tu étais né pour voir en couleur. Mais laisse-moi te poser une question, sincère. Jusqu'à quand? Jusqu'à quand vas-tu continuer à te faire payer un prix que tu as déjà payé? Jusqu'à quand vas-tu porter ce poids comme s'il te définissait? Tu n'es pas ce que tu as fait. Tu es ce que tu es prêt à devenir après ça. Le pardon, ce n'est pas effacer le passé. C'est choisir de ne plus laisser le passé détruire ton présent. Regarde-toi. Tu as survécu à des tempêtes que d'autres ne supporteraient pas. Tu as avancé, même en rampant. Et tu es encore là. C'est déjà une preuve immense de courage. Alors aujourd'hui, donne-toi la seule chose que personne ne peut te voler. Le droit de recommencer. Pas pour les autres. Pas pour réparer le regard du monde. Mais pour toi. Ferme les yeux. Respire. Et dis-le, même en murmurant. Je me pardonne. Répète-le autant de fois qu'il le faudra. Parce qu'à partir d'aujourd'hui, tu ne vis plus pour expier. Tu vis pour reconstruire. Tu dis que tu veux aller mieux, que tu veux arrêter de souffrir, que tu veux être libre, en paix, en accord avec toi-même. Mais au fond, est-ce vraiment ce que tu veux? Ou est-ce ce que tu dis pour survivre aux apparences? Car il y a une vérité dérangeante qu'il faut avoir le courage d'affronter. Guérir fait peur. Oui, plus que la douleur. Parce que la douleur, tu la connais. Elle est prévisible. Tu sais comment l'apprivoiser. Tu sais comment l'utiliser comme excuse. Je n'avance pas parce que je souffre. Je n'aime pas parce qu'on m'a trahi. Je ne me bats pas parce que je suis fatigué. Mais si tu guéris, que te restera-t-il comme justification pour rester dans ta zone de confort? Si tu n'as plus mal, il faudra vivre vraiment. Prendre des risques. Aimer, essayer, te planter, recommencer. Et ça, c'est vertigineux. Tu vois, la guérison, ce n'est pas juste un soulagement. C'est une responsabilité. Le droit de recommencer, mais aussi le devoir de choisir. Et ça fait peur. Parce que ça veut dire que tu ne pourras plus te cacher derrière tes blessures. Mais écoute-moi bien. Ce n'est pas parce que tu as eu mal que tu dois t'interdire le bonheur. Ce n'est pas parce que tu as appris à survivre que tu dois oublier comment vivre. Tu peux guérir. Même lentement. Même par étapes. Et tu n'as pas à avoir honte d'aller mieux. Tu ne trahis personne en choisissant la paix. Tu ne nies rien en choisissant la lumière. Tu t'honores. Alors oui, guérir fait peur. Mais rester là où tu te détruis, c'est pire. Prends la main tendue. Même si elle tremble, avance, même à tâtons. Tu ne seras peut-être pas prêt, mais tu seras vivant. Et c'est tout ce dont tu as besoin pour commencer. Tu veux aller mieux? Tu veux arrêter de te faire du mal? Mais regarde autour de toi. Qui est assis à ta table? Qui murmure dans ton oreille quand tu doutes? Qui se réjouit vraiment de tes victoires? Et qui préfère te voir briser parce que c'est plus facile à contrôler? Parfois, ce n'est pas toi le problème. C'est l'environnement dans lequel tu essaies de guérir. Comment peux-tu te relever si ceux qui t'entourent te tirent sans cesse vers le bas? Comment peux-tu apprendre à t'aimer si tu es entouré de gens qui passent leur temps à te rabaisser, à te critiquer, à te faire croire que tu n'as aucune valeur? Certaines blessures ne viennent pas de toi. Elles viennent de mots répétés, de regards chargés de mépris, de silences qui hurlent l'indifférence. Et tu as tellement entendu ces voix, que tu as fini par les confondre avec la tienne. Tu ne t'es pas autodétruit tout seul. Tu as été façonné, conditionné, écrasé parfois, par ceux à qui tu faisais confiance. Mais voilà ce que tu dois comprendre aujourd'hui. Ce n'est pas parce qu'ils t'ont blessé que tu dois rester blessé. Ce n'est pas parce qu'ils t'ont défini que tu dois continuer à porter leurs étiquettes. Tu as le droit de partir. Tu as le droit de couper des liens, même si ce sont des liens de sang. Tu as le droit de dire « je ne peux pas guérir ici ». Et tu as le droit de créer un nouveau cercle. Plus sain, plus vrai. Ne reste pas là où tu dois constamment te justifier d'exister. Ne reste pas là où l'amour ressemble à une dette. Ne reste pas là où tu es toléré, mais jamais célébré. Guérir, parfois, commence par partir. Et partir, ce n'est pas fuir. C'est se choisir. Et si tu arrêtais de fuir? Pas les autres. Toi. Tu as passé ta vie à t'accrocher aux bruits extérieurs. Aux conversations inutiles. Aux écrans. Aux validations. Aux rires qui sonnent faux. Tu t'es noyé dans la foule pour ne pas entendre le vide en toi. Tu as multiplié les présences pour ne pas ressentir ton absence. Mais un jour, tu comprends. Tu peux être entouré, et te sentir terriblement seul. Parce que ce n'est pas la présence des autres qui guérit. C'est la présence à toi-même. Alors tu décides de faire ce que tu n'as jamais osé faire. Te retirer. Éteindre le bruit. Fermer les portes. Te taire. Et au début, ça fait peur. Le silence t'agresse. Les pensées t'assaillent. Tu as envie de fuir, encore. Mais reste. Juste un peu. Reste dans cette solitude sacrée. Car c'est là que la magie commence.
Dans le silence, tu entends enfin ta propre voix. Tu redécouvres ce que tu aimes, ce que tu veux, ce que tu ressens vraiment. Tu réalises que tu n'as pas besoin de plaire à tout le monde. Tu n'as pas besoin de courir après ce qui t'épuise. Tu n'as besoin que d'une chose, toi. La solitude n'est pas un vide. C'est un miroir, un sanctuaire, un rendez-vous avec ton âme. Et quand tu t'es enfin retrouvé, tu n'as plus peur d'être seul. Parce que tu sais que tu es complet. Et que plus jamais tu ne laisseras quelqu'un te voler ta paix. Même sous prétexte d'amour. Tu as pleuré. Tu as crié. Tu t'es effondré. Et puis, un jour, sans comprendre comment, tu t'es relevé. Pas parce que tu allais mieux, mais parce que rester à terre devenait plus douloureux que de faire un pas. Alors maintenant, te voilà là, devant les décombres, un cœur un peu cabossé, des cicatrices mal refermées, des morceaux éparpillés de toi. Mais surtout, une question, qu'est-ce que je fais maintenant? Tu reconstruis, pas en oubliant ce qui t'a brisé, mais en utilisant chaque fragment de ton passé comme une fondation. Tu ne redeviendras pas celui que tu étais. Tu deviendras quelqu'un de nouveau, de plus vrai. Tu recommences à croire, à rêver, à dire non, à poser des limites, à sourire sans te forcer, à dire je mérite au lieu de je m'excuse. Et non, ce n'est pas facile. Reconstruire, c'est long. Il y a des jours où tu avanceras à grands pas, et d'autres où tu ramperas à reculons. Mais chaque geste compte. Chaque choix aligné avec qui tu veux devenir est une pierre posée. Chaque je me respecte est un mur érigé contre la rechute. Chaque silence accepté, chaque toxicité évitée, chaque habitude cassée. C'est toi qui te rebâtis. Et tu verras, un jour, sans prévenir, tu ne te reconnaîtras plus. Mais cette fois, ce ne sera pas parce que tu t'es perdu. Ce sera parce que tu t'es enfin trouvé. Tu n'es pas ce que tu as subi. Tu es ce que tu décides de construire à partir de là. Tu avances. Tu changes. Tu te relèves. Mais soudain, un doute. Et s'ils ne comprennent pas? Et c'est là que commence un autre combat. Plus sournois. Plus silencieux. Le combat contre le besoin d'être aimé, compris, accepté, par tout le monde. Tu veux guérir, mais sans décevoir. Tu veux te choisir, mais sans déranger. Tu veux briller, mais pas trop fort, de peur qu'on t'accuse de changer. Mais laisse-moi te dire une vérité essentielle. Tu ne peux pas te reconstruire en restant la version de toi que les autres ont façonnée. Tu ne leur dois pas ta douleur. Tu ne leur dois pas ta loyauté si elle t'étouffe. Tu ne leur dois pas une image parfaite de toi pour mériter d'exister. Parce que quoi que tu fasses, il y aura toujours quelqu'un pour juger. Toujours quelqu'un pour dire que tu vas trop vite, ou pas assez. Que tu es trop intense, trop distant, trop toi. Et si tu continues à vivre pour le regard des autres, tu finiras par te trahir chaque jour un peu plus. Tu n'as pas été mis sur cette terre pour jouer un rôle dans le théâtre des attentes. Tu es là pour incarner ta vérité. Même si elle dérange. Même si elle ne plaît pas. Même si elle te coûte des relations. Parce que le prix à payer pour être aimé des autres ne devrait jamais être ta paix intérieure. Alors avance. Affirme-toi. Sois fier de ce que tu reconstruis. Et si on te critique, souris. Parce qu'au moins cette fois, tu es fidèle à toi. Tu as traversé la nuit. Tu as connu les tempêtes. Tu as été ton propre juge, ton propre bourreau, ton propre sauveur. Tu as regardé ta douleur droit dans les yeux. Tu l'as nommée. Tu l'as portée. Puis, doucement, tu as commencé à la déposer. Et aujourd'hui, regarde-toi. Tu n'es plus la même personne. Tu es plus calme, plus fort, plus vrai. Tu ne cherches plus à plaire. Tu ne mendis plus l'amour. Tu n'as plus besoin de te blesser pour sentir que tu existes. Tu respires. Tu te réveilles le matin avec l'envie de te choisir. Tu n'as plus peur du silence. Tu n'as plus honte de ton passé. Tu n'attends plus qu'on vienne te sauver, parce que tu as compris. Tu es ta propre libération. Ce n'est pas un conte de fées. Il y aura encore des jours sombres, des doutes, des blessures anciennes qui tenteront de revenir. Mais désormais, tu as quelque chose que tu n'avais pas avant. La conscience. La conscience que tu vaux mieux. La conscience que tu mérites la paix. La conscience que ta vie t'appartient. Alors vis. Vis sans te demander la permission. Vis sans masque. Vis avec passion, avec tendresse, avec clarté. Aime. Tombe. Relève-toi. Ris fort. Pleure vrai. Crée. Ose. Pardonne. Protège ton espace. Et surtout, ne te fais plus jamais de mal. Tu es allé chercher ta liberté dans les ruines. Tu l'as trouvée. Maintenant, tu es vivant. Et ça, c'est ton vrai miracle.